Madzulo abwino. Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti ndi mzangayo Linile Mponda. Koma poyamba, nayi mitu yake. Zokonzekera zonse za msonkhano oona za mphamvu za magetsi omwe uchitike Lolemba ndi Lachiwiri ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania zili mchimake. Kampani yoona za mafuta mdziko muno ya National Oil Company of Malawi, NOCMA, yati galimoto zonyamula mafuta zokwana 200 zafika mdziko muno ndipo zambiri zikhala zikufikabe. Ndipo thupi la mfumu yayikulu Mgulumya ya mboma la Machinga lalowa m'manda lero kulikulu lake mboma la Machinga. Takulandirani. Tiyambe nkhani zathu ndi nkhani yokuti zokonzekera zonse za msonkhano oona za mphamvu za magetsi omwe uchitike Lolemba ndi Lachiwiri ku Dar es Salaam dziko la Tanzania zili mchimake. Msonkhanowu ndi woyamba pofuna kuonetsetsa kuti anthu 300 million mu Africa ndolumikizidwa ku magetsi. Kazembe wa dziko la Malawi ku Tanzania, a Andrew Kumwenda, watsindika zakufunika kwa mgwirizano wapakati pa dziko la Malawi, Tanzania ndi mayiko ena poonetsetsa kuti anthu ambiri ali ndi magetsi. Mabungwe omenyera ufulu mdziko muno ati zambiri zasintha pa ntchitoyi kuchokera pomwe mayiko anasayinirana zothetsa nkhanza ndi kukweza miyoyo ya amayi mzaka 30 zapitazi, ponena kuti amayi tsopano akuoneka mu ntchito zosiyanasiyana komanso nkhanza za m'banja zachepa. Izi zadziwika pomwe mabungwewa mogwirizana ndi boma anasanthula mmene ntchitoyi yayendera, pomwe mayiko onse akhale akuunika za ntchito yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi komanso kuthetsa nkhanza za m'banja mwezi wa March chaka chino mdziko la America. Tili ndi ripoti la Eunice Zovu. Kuchokera mchaka cha 1995, pomwe dziko la Malawi linayamba kutsatira ndondomeko zomwe akuzitchula kuti Beijing Platform, zothandiza kuthetsa nkhanza komanso kuthandiza kuti amuna ndi akazi asamasiyane pa ntchito, dziko la Malawi lakhala likugwira ntchitoyi kutukula amayi omwe nthawi zambiri amatsalira komanso kuchitiridwa nkhanza. Malingana ndi a Emma Kaliya aku Malawi Human Rights Resource Center, ntchito yomwe akhala akugwira ikuoneka phindu lake, zomwe akuti m'madera ambiri zinthu zayenda bwino zaka 30 zapitazi. Ndikuona ngati kuti tayesesa kupangapo zinthu zina zabwino, kupita chitsogolo ndithu mu magawo osiyanasiyana, monga mukati mpite ku ntchito za boma, kuli amayi amene panopo ali pamwamba ndithu. Tipitenso olo kwa mtolankhani, kalero tinkaona amuna ambiri osati azimayi ake kuti kumabwera nkumanyamula kamera nkumatijambula. Masiku ano zonsezo tikuziona, kusonyeza kuti ndithu tikupita chitsogolo polemekeza maufulu a amayi. Kulinso magawo osiyanasiyana amene mwina sindingatchule onsewo. Mabungwe omwe akutsogoleredwa ndi achinyamata mdziko muno akugwira nawo ntchito imeneyi, ndipo kwambiri amaona ntchito zothandizira kuthetsa maukwati a ana achichepere komanso kuonetsetsa kuti asungwana akupitiriza sukulu. A Hastings Saka aku Malawi Sexual Reproductive Health Alliance akuti dziko la Malawi lachita bwino, komabe kudalira kwambiri mabungwe ndi mayiko akunja pa ntchitozi zikuoneka kuti nzomwe zikubwezera pambuyo zina mwa zomwe zikuchitika m'midzimu. Nkhani za mzimayi kapena mtsikana ndi maphunziro nazonso tasuntha, komabe pali magawo ena amene sidachite bwino. Now, pali zifukwa zambiri zimene zatuluka mu ripoti ija zimene zikupangitsa kuti mwina tikhale ngati tasuntha kupita chitsogolo, komabe pali ma gap. China ndikuti Malawi ndi dziko lodalirabe kuti maiko akunja atithandize, mmene anenera muja. Now, chifukwa chimenecho, zimene zachitika kunja zimakhudza ntchito imene tidzigwira kuno. Ndipo kuchokera ku boma, a Fred Simwaka, omwe ndi mkulu woyang'anira kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi ku unduna wa zosamalira anthu, Akuti ntchito yomenyera maufulu a anthu osiyanasiyana mdziko muno ikuoneka kuti ikupita patsogolo. Titha kunena kuti tikuchita bwino, osati kwambiri koma pakatikati. Tikuchita bwino chifukwa choti tasuntha kuyerekeza ndi mmene tinalili pa nkhani yoti azimayi akutengapo gawo bwanji pa zitukuko. Izi zizatheka chifukwa choti tili ndi malamulo, monga mudziwa kuti Beijing Platform of Action, imene ili Bible lathu kuti tisatire za gender, ndi chinthu kapena ndondomeko imene inakhazikitsidwa kuti azimayi apite pasogole. Unduna owona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi komanso chisamaliro cha anthu, mogwirizana ndi mabungwe omwe amamenyera ufulu osiyanasiyana wa anthu mdziko muno, akusanthulanso ntchito zomwe zakhala zikuchitika m'magawo amenewa, zomwe akuti akazipereka ku msonkhano waukulu wa dziko lonse lapansi omwe uchitike ku United States of America mu March chaka chino. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Kampani yoona za mafuta mdziko muno ya National Oil Company of Malawi, NOCMA, yati galimoto zonyamula mafuta zokwana 200 zafika mdziko muno, ndipo zambiri zikhala zikufikabe kamba kuti mavuto ena omwe analipo ku Tanzania akonzedwa. Mneneri wa kampani ya NOCMA, a Raymond Likambale, wati vuto lomwe linalipo ndiloti bungwe lotolera misonkho ku Tanzania limakonza makina ake, koma ntchitoyo yatha tsopano, kotero kuti galimoto zambiri zidzidutsa mosavuta. Tili ndi ripoti pa nkhaniyi. Pakulankhula kwawo, a Raymond Likambale, omwe ndi ofalitsa nkhani ku kampani ya National Oil Company of Malawi, NOCMA, akuti galimoto zikuluzikulu kapena kuti mathankala okwana 200 omwe anyamula mafuta alowa mdziko muno kudzera ku Songwe kuchokera ku Tanzania, komwe ntchito yopakira mafuta awa ikupitirirabe. Raymond Likambale apitiriza kunena kuti cholinga nchoti pasanathe masiku 30 ntchito yonse yonyamula 51.5 million liters kuchoka ku Tanga mdziko la Tanzania kufika nawo kuno ku Malawi ikhale itatha. Choncho nchifukwa chake apempha makampani osiyanasiyana amene ali ndi malole onyamula mafuta kuti athandizirepo pa ntchito yonyamula mafuta awa kuti mdziko muno mafuta asasowe. Alikambale anati ngakhale panalinso mavuto ena, monga ntchito yokonzanso makina a Tanzania Revenue Authority, bungwe limene limatolera misonkho mdziko la Tanzania, ntchitoyo tsopano kumeneko yatha ndi kuti galimoto zonyamula mafuta kuchoka ku Tanga kubwera kuno ku Malawi ziziyenda mosavuta. Posachedwapa boma la Malawi lidagula mafuta okwana 51.5 million liters a petrol komanso diesel kuchoka ku boma la United Arab Emirates. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Bungwe la mayiko akumwera kwa Africa la SADC ladandaula ndi kuphedwa kwa asilikali ake omwe akusungitsa bata ndi mtendere mdziko la Democratic Republic of Congo, DRC. Bungwe la SADC ladzudzula gulu la zauchigawenga la M23 lomwe lili kudera la kumvuma mdziko la DRC kuti zomwe likuchita ndi kuphwanya ufulu wa anthu, kusokoneza chitetezo ndi mtendere ku dzikolo ndi mayiko a mbungwe la SADC. Pakumenyanako, asilikali ankhondo atatu a mdziko muno aphedwa ndi zigawengazo ndi ena 9 a mdziko la South Africa. Tili ndi zambiri mulipotili. Bungweli lati mchitidwe wa zigawenga za M23 zofuna kulanda malo mwaupandu kwadzetsa chiopsezo chachikulu pakati pa anthu pa nkhani zachitetezo kumvuma kwa dziko la Democratic Republic of Congo. Bungwe la SADC lati mkanganowo waphetsa anthu mazanazana komanso kusamukira kumpoto kwa Kivu, kuphatikizapo amayi, ana, achikulire ndi olumala, kuthawa nyumba zawo. Pakumenyana koopsa pakati pa maguluwa, asilikali aku Malawi atatu aphedwa ndi ena 4 9 a mdziko la South Africa, pamene anthu ochuluka avulala modetsa nkhawa. Asilikaliwo anali gulu la mamembala a bungwe la SADC omwe amagwira ntchito kukhazikitsa bata ndi mtendere kuyambira mchaka cha 2023 mu mwezi wa Disemba. Malipoti akuti chiwerengero cha anthu omwe afa pakumenyanako kwafika 13, 13, ndipo bungwe la SADC lati ndodandaula ndi kusokonekera kwa chitetezo komanso mavuto omwe anthu amba akumana nawo mdziko la Congo chifukwa cha ziwawa. Bungwe la World Vision Malawi lagawa katundu wa ndalama zokwana 60 miliyoni kwacha kwa anthu oposera 500 omwe athawa mdziko la Mozambique kamba kazipolowe ndipo akukhala pa msasa wa Chabuka ku Nsanje. Polankhula ndi MBC, mkulu wa ntchito ku bungwe la World Vision a Samson Semu ati anaona kuti nkofunika kuti achitepo kanthu pa mavuto omwe anthuwa akukumana nawo. Iwo alonjeza kuti bungweli ndilokonzeka kufikiranso misasa ina pomwe tsopano chiwerengero cha wanthu othawa zipolowezo chafika pafupifupi 7000 mdziko muno. Asemu analankhula ndi Mphatso Tebulo. Lero tabwera kutsatira mavuto amene anapezana nawo anzathu a ku Mozambique malinga ndi za ma political conflicts amene akhala kuchitika pakati apo. Anthu akhala akuthawa kuchokera ku Mozambique ndi kumaoloka, ena kuyenda over 300 kilometers kuti azafike malo ano. So ngati bungwe limenenso chimodzi mwa ntchito zimene zimakhuzika nazo ndi kuthamangirapo pamene pagwa ngozi zazizizi, chimodzi mwa icho chimene chikuchitika lero. So lero ngati bungwe tinapeza katundu kuti tiathandize anzathu amene akukhala pano pa kampu kuchokera pa 24 December pamene anayamba kufika. Lero tabweresako ufa, tapasakonso soya pieces, tapasa mbale za plastic, makapu, maneti polingalira kuti anthu akugona pa mtetete, komanso zofunda, sopo cha osambira wa Ufresh, oh, sorry, sopo osambira wa Butex komanso wochapira wa Ufresh, mwa zina zochepa zimene tabweretsa. Ndipo mmodzi mwa wanthu omwe apindula ndi thandizoli wati thandizoli lafika mu nthawi yoyenera. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndi ine Mike Mlongoti ndi mzangayu Linle Mponda. Koma tikumbutsane mitu yake. Zokonzekera zonse za msonkhano oona za mphamvu za magetsi omwe uchitike Lolemba ndi Lachiwiri ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania zili mchimake. Kampani yoona za mafuta mdziko muno ya National Oil Company of Malawi, NOCMA, yati galimoto zonyamula mafuta zokwana 200 zafika mdziko muno ndipo zambiri zikhala zikufikabe. Ndipo mu nkhani yachisoni, thupi la mfumu yayikulu Mgulumya ya mboma la Machinga lalowa m'manda lero kulikulu lake mboma la Machinga. The Big Brother Mzansi house is giving spice. Tea. Woo. It's giving umlilo. So find some shade, uhlale unamanzi, because the housemates have entered the chat and they will dollar what they must for the 2 meter. It's all about keeping it cool, even when they are seeing flames. Asbange. Big Brother Mzansi Season 5 starts Sunday, 12th January at 6 p.m. only on the home of local. Big Brother Mzansi. Proudly sponsored by Lotto Star. Takulandiraninso ku nkhani zathu ndipo tipitirize ndi nkhani yokuti malonda amakala oletsedwa akuononga nkhalango za Nkhotakota ndipo kugwetsa nkhalango kukukulirakulira mbomali. Mkulu wa zankhalango a George Zibophe ndiyemwe wanena izi pomwe bungwe la Central Region Informational Sector Training Providers Association linadzala mitengo pa sukulu ya primary ya Nkhotakota LEA. Tili ndi ripoti. Nkhalango za boma la Nkhotakota zikuonongeka chifukwa cha malonda amakala osaloledwa. Mkulu wa zankhalango mbomali a George Zibophe wati kudula mitengo mwachisawawa kuti awotchere makala kukulimbikitsa kuonongeka kwa chilengedwe mbomali. Azibophe ati pakufunika kugwirana manja polimbana ndi malonda amakala ndipo iwo akufotokoza motere. Kwambiri zimene zikuononga kwambiri zachilengedwe kuno Nkhotakota ndi anzathu otcha makala, komanso mwinanso anthu amene akusekula minda. Komanso anthu enanso amene mwina sakusamala zachilengedwe, makamaka m'manyumba mwawo, chifukwa munthu amene kuti m'makomo mwake mukhale mitengo imene imateteza kusamala zachilengedwe zina, komanso kutetezanso anthu aja ngati nyumba zawo, komanso ngakhale kuwapasa mithunzi komanso mpweya wabwino. Ndiye kunoko Nkhotakota, madera ena tili ndi vuto lalikulu loti zachilengedwe sizikusamalika ndithu. Monga ndakamba kalemo, kunoku Nkhotakota ndi boma limodzi limene makala akotchedwa kwambiri. Kodi muone sikuti makala ambiri amene amachedwa Nkhotakota amagwirizira ntchito mu Nkhotakota momuno. Ambiri amapita maboma ngati Lilongwe kwambiri, Capital City, mwina kuSalima, ena kuDowa kumene. Ndiye magalimoto amene timalanda ife pa mwina pa mwezi paja, mwina kunengo ngopereka mwa on average, mwa mulingo wapakatikati, timatha kulanda mwina matumba 200, 250. Koma amene timakanika kulanda amakhala ochuluka kwambiri. Monga ndakamba kale, amakhala kuyenda njira zawo zozemba, zachidule, zoti mwina sitingathenso pena kuzigwira, mwina kuwapeza. Ndiye makala amene amatuluka Nkhotakota ndi ochuluka kuposa amene ife timalanda. Ndiye mwina pachaka timatha kulanda mwina matumba 500 pena 1000 zikatiyendera, koma makala amene akuotchedwa ndi ochuluka. Kamba ka izi, bungwe la Central Region Informal Sector Training Providers Association, CRISTPA, latsogolera midzi yozungulira sukulu ya Nkhotakota LEA pa ntchito yobzala mitengo pofuna kuphunzitsa ana sukulu zotsatira zakuonongeka kwa chilengedwe ndi kufunika kobwezeretsa chilengedwe chikawonongeka. Wapampando wa bungwe la CRISTPA, Abashiu Ziyada, analongosola kuti mitengo yomwe abzala, kuphatikizapo mitengo ya zipatso, ndiyofunika kwambiri pa ntchito za nkhalango komanso thanzi la ophunzirawa, ndipo ati amafuna ophunzirawa kudziwa kufunika kobzala mitengo yosiyanasiyana, kuphatikizapo ya zipatso. Choyambirira, poona pa sukulu panopa pali ana aulumali monga ma blind, komanso pali ana achalubino. Mutati muone kuti sikutadza mitengo, mitengo yambiri ndi zipatso, ana aja amavutika akapita madera ena kuti akadye mango kapena akathole magwafa, amathamangitsa. Ndiye kwa ifedo ndi chinthu chimodzi kuti tiathandizire kuti ana aja asavutike, akhale ndi zipatso. China nchoti tinachoka posera ife azimisiri tonse muno Malawi, tinali ku Tanzania, tinakaona anzathu kumene ku masukulu muli mitengo kwambiri, chilengedwe chikanali chonse. Ndiye ngati azimisiri tinasimene sidakaziona mezi ku Tanzania, tibwera zonse kuno ku Malawi. Tikudandaula nkhani ya vula manyumba kumene vula yangomba kumene, monga kuno Nkhotakota, koma nyumba zambiri zasasuka chifukwa palibe mtengo. Ndiye ndi njira imodzi. Koma sife ngati azimisiri ndife sikona mpawo 1 owononga mitengo. Ndiye mafuna tikhaliso chitsanzo chambiro choti ifeyo tibwera tidzadzale mitengo. Ukuku ndikuyamba, chaka chamawa tipitanso boma lina. Lero kuno Nkhotakota, chaka china tipitanso boma lina. Kuonjezera pakubzala mitengo, bungwe la CRISTPA lapereka mayunifomu kwa ophunzira 42 ndipo lapempha thandizo kuti ophunzira aulumali pa sukuluyi athandizike. Malinga ndi wapampando wa CRISTPA, Abashiu Ziyada, ophunzirawa amakumana ndi zovuta monga kusowa kwa malo ogona ndi zina zofunika pa maphunziro awo. Bungwe la CRISTPA lapempha anthu akuNkhotakota kuti agwiritse ntchito njira zina zokhazikika komanso kubzalanso mitengo ikadulidwa kuti nkhalango za Nkhotakota zidzathandizenso mibadwo ya mtsogolo. MacDonald Chiwayula, MBC, Nkhotakota. Bungwe loona zachilengedwe la Movement for Environmental Action, MEA, lati lipitiriza kugwira ntchito yake modzipereka podzala mitengo mdziko muno ndiponso poonetsetsa kuti ntchitoyi ikhazikike kwa zaka zambiri pophunzitsa anthu za ubwino wodzala mitengo. Mmodzi mwa apampando ku bungwe la MEA, Matthews Malata, ayankhula izi pa sukulu ya pulaimali ya Chimwasongwe mdera la T/A Chimutu mboma la Lilongwe, pomwe bungweli linakonza mwambo wachiwiri odzala mitengo chichitikire mwambo wonga uwu mchaka changothachi. Tili ndi zambiri mu lipoti lomwe walemba Tiyamike Kamanga, koma akuwerenga ndi Eunice Jovu. Poyankhula pa mwambowu, Amalata anatsindika kuti bungwe la MEA likugwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana monga andale, aphunzitsi, ophunzira ndi anthu am'mudzi kufalitsa uthenga woti anthu azisamala zachilengedwe komanso kubyala mitengo. Iwo anafotokozanso kuti bungweli likhala likuchita izi ndi cholinga cholimbikitsa anthu kuti adzitenga umwini posamalira mitengo kuti ntchito ikhale yopambana. Amalata amemanso anthu akufuna kwabwino komanso mabungwe kuti adzitenga nawo mbali pothandiza anthu omwe alibe mbande za mitengo. Iwo anati izi zithandiza kubweretsa nkhalango zambiri zomwe zatha kamba ka kudula mitengo mwachisawawa. Chikulu chimene chimafunika, muionetsetse kuti chitukuko chikhale m'manja mwa anthu. Ndife chimene timachita, timayambira pansi kuwafunsa maganizo: mufuna chani, titani? Ife timabwera mbuyo mwawo, timafuna iwo azitsogola. So chifukwa cha theory imeneyo taona kuti zikuyenda bwino kwambiri. Zovuta sizimalephera, koma takhala tikuyenda nawo limodzi kuti zitha kupezanso mayankho tonse. Kufika pamene tafika apa, tikuona ngati kuti tikulowera kwabwino, ndipo enanso akhoza kuphunzirapo kenakake kuti mwina sukulu zambiri m'Malawi muno zitokhala zopatsa chidwi chonchi. Ndipo apeya a zoni ya Malikha m'boma la Lilongwe, a Stenza Nsendema, nkuyankhula kwawo anafotokoza kuti akhazikitsa malamulo owonjezera omwe azitsatidwa pofuna kuteteza mitengo. Ansendema ati pa sukuluyi mitengo yakhala ikudzalidwa kwa zaka zapitazi, koma amakumana ndi vuto loti yambiri mwa mitengo yodzalidwayo imakhala ikubedwa ikangodzalidwa. Iwo anayamikiranso bungwe la MIA pa ntchito yomwe akugwira pa sukuluyi, ponena kuti zithandiza kuchepetsa mavuto akusasuka kwa makalasi pa nthawi ya ngozi zachilengedwe. Loyamba ndionera kuti panopa being pa trading center, zimaonetsa kuti anthu amakhala ndi chidwi chomatenganso mitengo yokadzala ku nyumba kwawo, zimene zimapangitsa kuti chiwerengero cha mitengo chizipeza kuti chikutsika. Komabe papangidwa mechanism yonena kuti makolo ozungulira apatsidwanso yawo mitengo kuti adziwe importance ya mitengoyo kuno ku sukulu komanso ngakhale kumudzi. Bungwe la MIA lati lipitiriza kugwira ntchito yodzala mitengo kufikira m'maboma osiyanasiyana popherezera masomphenya a Malawi 2063. Kampani yoona zamafuta a galimoto ya National Oil Company of Malawi, NOCMA, yati kuteteza chilengedwe ndi imodzi mwa nsanamira za kampaniyi, maka pothandiza anthu omwe amachita nawo malonda. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya NOCMA, Larry Nira, wanena izi pomwe kampaniyi yagwirizana ndi bungwe la Soche Mountain Conservation Trust podzala mitengo mphiri la Soche mu mzinda wa Blantyre. Charles Pensulo walemba ripoti. Malinga ndi anira, kampaniyi yati ndiyodzipereka kugwira ntchito yoteteza chilengedwe, ngakhale kuti kampaniyi imachita malonda ogulitsa mafuta omwenso nthawi zina amathandizira pa nkhani yononga chilengedwe. Iwo anatinso kudzala mitengo kuthandiza kubwezeretsa zachilengedwe mchimake. NOCMA ngati mbali imodzi ya udindo wake ngati kampani, sipanga siyitanitsa ndi kugulitsa mafuta kokha, komanso imatenga mbali kuthandizira kusupport anthu maphunziro komanso mwamaka kusamalira chilengedwe. Mawu ake, Sanderson Mwahimba, yemwe ndi membala wa bungwe la Soche Mountain Conservation Trust, wati zomwe yachita kampani ya NOCMA zithandiza kukwaniritsa maloto ndi khumbo lawo lobwezeretsa mitengo mphiri la Soche. Phiri la Soche panopa tinganene kuti lili mwachiopsezo chifukwa ti mitengo mulibemo. Ndithu ndichofunikira kuti tibwezerese chilengedwe, kuti dothi imene lili pa mtetete panopa ligwidwe ndi mitengoyo. Mayi Esther Zibophe, omwe amakhala kufupi ndi phiri la Soche, ati iwo alowa magulu oonetsetsa kuti mitengoyi akuyisamalira bwino chifukwa ndiyothandiza kupewa ngozi zakusefukira kwa madzi. Tionetsetsa kuti mitengo imene yakula, chifukwa chonena kuti pachiyambi phiri linatha, mitengo kunalibeko, koma mwa gulu lathu limenenso lotsogozana ndi azilonda amene amagwira ntchito mphirimu, panakhala komiti yakukambirana kuti tikuona kuti tisamalire phiri. Phiri linayamba kukambi, tinayamba kuyitumikira moti usiku ndi usana anthu samagona kupanga patrol mphirimu kuti mitengo ikhalepo. Pamwambowo, bungwe la NOCMA lapereka mbande za mitengo zokwana 1500 kuti abyale mphiri la Soche, maka kudera lomwe madzi osefukira anavuta kwambiri potsatira namondwe Freddy yemwe anapha anthu ndi kuwononga katundu osiyanasiyana mchaka cha 2023. Charles Pensulo, MBC, Blantyre. Ndipo mu nkhani zachisoni, thupi la mfumu yayikulu Mgulumya ya mboma la Machinga lalowa m'manda ku likulu lake la Likwenu mboma la Machinga. Mfumu yayikulu Mgulumya yamwalira dzulo mbomali itadwala kwa kanthawi. Owen Mavula ali ndi ripoti. Allahu Akbar. Anthu ochuluka ochokera m'madera osiyanasiyana anasonkhana pa mwambo wachisoni kupereka ulemu wotsiriza kwa mfumu yayikulu Mgulumya ya mboma la Machinga pa mwambo omwe wachitikira ku likulu la mfumuyi ku Likwenu. Ena mwa magulu omwe anasonkhana ndi mafumu ochokera m'maboma a Mangochi, Zomba ndi Balaka. Atsogoleri a zipembedzo komanso oyimira zipani zosiyanasiyana. Polankhula pamwambo oyika m'manda thupi la malemu Mgulumya, mlembi wamkulu mu nduna za maboma ang'ono, umodzi ndi chikhalidwe, Dr Elizabeth Gomani Chindevu ati mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera ndi wokhumudwa ndi imfa ya mfumuyi, yomwe inali imodzi mwa mafumu odziwika ndi kulimbikira ntchito komanso kuluzanitsa anthu. Pamenepa Dr Gomani Chindevu wapempha kubanja kwa malemu mfumu Gulumya kuti atsate ndondomeko zonse zoyenera posankha mfumu ina yatsopano, ponena kuti nthawi zambiri kusamvana pa zamlowam'malo wa mfumu kumabwezeretsa mbuyo ntchito za m'madera pamene mfumu yamwalira. Boma tikuwatonthoza ndi kupemphanso Mulungu kuti awatonthoze, komanso kuwapempha kuti nthawi ikakwana yoti asankhe mlowam'malo, alumikizane onse okhudzidwa ku mtundu, akhale pasi onse kukambirana kuti osankhidwayo asankhidwe mwamtendere popanda kukanganakangana, chifukwa nthawi zina zimene zimachitika m'madera mwinamo pamakhalanso kuyamba kukanganirana anthu apamtundu. So apapa timapempha kuti ikafika nthawi imeneyo aliyense okhudzidwa atengepo gawo kuti zikhale mwamtendere. Ndipo m'mawu ake, Paramount Chief Kawinga ya mbomali inatsindika zakufunika kotsata chikhalidwe komanso malamulo a boma pamene akubanja akhale akusankhanso mfumu ina. Iwo ati malemu Gulumya inali mfumu yokhayo yachizimayi m'boma la Machinga ndipo imfa yawo yakhudza anthu ambiri. Mawu ake, mfumu yayikulu Chamba, yomwe inayimirira mafumu a ndodo m'bomali, yati malemu Gulumya anali odzipereka polimbikitsa umodzi komanso ntchito zachitukuko. Anali mzimayi wofunikira kwambiri komanso mzimayi wachitukuko. Amatha kukhala pansi nkupanga chinthu kangati chamasewera, koma kumapeto chimakhala chinthu chenicheni. Kukanakhala kuti mafumu ngati mmene amachitira mayiyo, ndiye kuti dani kunakhala takwera kalekale, koma ndi mzimayi waphindu kwambiri. Angulumya, omwe dzina lawo lenileni ndi a Margaret Askim Mlomba, anabadwa pa 12 Oktoba mchaka cha 1971 ndipo asiya ana anayi ndi zidzukulu ziwiri. Owen Mavula, MBC, Machinga. Pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Zokonzekera zonse za msonkhano oona za mphamvu za magetsi omwe uchitikire Lolemba ndi Lachiwiri ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania zili mchimake. Kampani yoona za mafuta mdziko muno ya National Oil Company of Malawi, NOCMA, yati galimoto zonyamula mafuta zokwana 200 zafika mdziko muno ndipo zambiri zikhala zikufikabe. Ndipo mu nkhani yachisoni, thupi la mfumu yayikulu Mgulumya ya mboma la Machinga lalowa m'manda lero ku likulu lake mboma la Machinga. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti ndi mzangayu Linle Mponda. Tikufunirani madzulo opambana. Takulandirani. Tsopano tioneko za nyengo. Pamene nyengo ya mvula ikupitirira mdziko muno, padakali chiopsezo cha madzi osefukira, choncho tiyenera